Talfed 50. 50, yeah. Deithon ni Elfed, so pam wyt ti'n gwneud hyn? Wyn yr ambulans awyr ac achos yn bod Thomas di cael ei ddamwain na t'wo. Ie. Bron 4 blynedd yn ôl bellach. Ie. Ond dal mor ddiolchgar i'r ambulans awyr heddiw a fi si Ie. Ie. Dyna di'r rheswm. Ie, rheswm da iawn. So deithon ni beth ddigwyddodd iddo fo? Llwytho y lori neu telar yn Blaenau Ffestiniog a nath o ddisgyn nath o beipan, oedd nhw'n llwytho'r telar o'r beibs mawr a nath o'n ddisgyn ar ei ben o. Ie. Wedyn oedd o'n conscious, nath o ddisgyn ar lawr a mi ath i'r beipan ar ei ben o ac gath o hematoma neu So hemorrhage yn rhywbeth? hemorrhage. Brain hemorrhage? Brain hemorrhage, ie. Ie. So gath o'i fflio i Fangor ac pan ni'n galw i Fangor ac oedd o ddifrifol wal o Fangor a wedyn pan oedd dweud y Fangor I'm sorry, fydd yn gwneud yn byd fan hyn. Ie. Erbyn hyn oedd yr ambulans awyr ddim dod wrth gwrs. Ie. Dyn hynny gael ambulans awyr yn ôl wan eto wan. A hedfan o i stoc Ie. a gath o lawdriniaeth yn syth yn stoc. Ie. A diolch am hynny am champion heddiw. A wneud yn iawn. Gweld hon. Ie. So be fysa'r sefyllfa wedi bod os oes yr ambulans awyr ddim ar gael? Ti'n meddwl yn hwnna? Wel, dwi'n meddwl sef yma heddiw. Na, cie. Na, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod sa'r ambulans yn da fo i stoc. Ond oedd i fi saws, a ti'n gwybod am yr A55. Ie. Ti'n gwybod ambulans neu beidio. Ie. Ti'n sôn am, ti'n gwybod, 2 awr na siwr. Ie. Mae'r ambulans awyr 35 munud Ie. o Bangor i stoc. Ac oedden ni'n mynd yn y car. A neu byth yn hofio nath y mobal yr wraig fynd. A na fi'n ffonio hi, oedd wedi cyrraedd. Ac oedd o'n mynd i mewn. A oedden ni'n hanner ffordd ac hynny. Ie. Ac oedd o'n mynd i mewn i gael lawdriniaeth ac hynny. Ac oedd o'n gest isio o go ahead gen i hi bod hi'n iawn i gael ymlaen. Ie, ie. Siwr dyna amser pryderus yma, dwi'n O, digwydd. ofnadwy ddoi. Ond diolch am yna pag o stoc yn arbennig o dda, pawb o dda. Yndi, ma'n nhw'n dda. A roedd ti'n ni aros yna bod o'n ffeindio stafell i neu bod dim. Ie. Ond oedd o ddim yn cwynio o'r dda ddoth o hedyn. Ie, ie. Tyd mae angen codi llawer iawn o arian, mae o'n o gwmpas 6 miliwn di o dweud? 6 miliwn, ie. Y flwyddyn? Ie. Ti'n gadw nhw'n yr awyr, ie? Ie, mae'n costio 2,000 dwi'n meddwl, bod trofyn yn codi, ie. Yndi, beth ola. Yndi, beth ola, yndi. 1,800, Yndi. A dwi'n meddwl, tod, sef llawer yn sylweddoli na, tod, dyn nhw'n cael arian gen y llywodraeth, nac dyn? A arian gyn bobl, tod, elusennau. Ie. A bobl greu bethau'n wirfoddol ydi ond, Ie, ie. So ni'n meddwl, wel. Dwi'n wedi gwneud cerddon ymlaen o blaen. Efo Rhys a chdi a criw, cerddon ymlaen. Ie. A hynna. Dwi'n gwneud 2 blynedd yn ôl hi, blwyddyn yma, drama. So ni'n meddwl, wel, mi nai. Ie, chwarae teg i ti. Dipyn bach arall dyn nhw. So, ar hyn o bryd, Elfed, pryd i'r anodda? Y gyntaf lla, ie. Na nes i un efo Hywyn a Rogia. Ie. Ac o'na eira mawr da hynny. Ie. Hwnnw oedd y creta. Ie. Yn dweud y gwir. So, o hwnnw yn gafal. Ie. Fel arall, mae wedi bod reith dda, dweud y gwir. Mae Rogia da iawn bod yn dod efo fi o hyd. Ie, ie. A lot eisiau dod efo fi'r ha yma. So, gobeithio. A ti deitha fi gynna na, ti di bod fyny hon o'r hyd di ti di bod, ia? Ia, a nes i y cyntaf un, nes i Watkin, yr ail o mis Ionawr. Ia. Nes i fyny Watkin. A rhyd i wedyn a hwn, dyna'r un tri dwi wedi gwneud. Ia. So mae hon y decfad heddiw. So. O, diw. 42 wedyn gobeithio, so. Ia. A mae hon yn un braf, tyd ma Llyn Cwestiwn
di mynd o tu ôl i ni wan, ond Do. wrth gwrs llwybr cwestiwn di hon, de. Ia, ia. Neu Snowdon Ranger fel maen nhw'n galw hi. Ia, ia. Ond mae'n mwynhau hon, mae'n distawach a lleill. Os dwi'n distaw di wan. Ia, ia. Byd yn llai. Ia, diw, so... Be sgynnon ni o'n blaena ni fan hyn wan, Alfred? Ti'n gweld y llwybr yn mynd? Ia, ynddo. Ffordd o reitio fan'na wan, ia? Ynddo. Zig-zag sy'n fyny ffordd na wan. A hwnna pyn bach yn galad. Ia, I'r top hwnna, wedyn mae'n gwella pyn bach wedyn, neu bach yn gletach wedyn. ia, A dyna fawr ni'n y top. Mae'n bach o iran top ni. ia. Ia, ia, na ti. Ia, dwi'n meddwl bod 'na ryw gawod wedi bod... O, ia. Wel, nhw gaddo cawod allan doedd yn diwedd y diwrnod o'i ar ôl storm Doris. Dwi'n meddwl hyn Doris ymlun yn fan hyn ddoe, de. Ia. Ti'n byty fan hyn. Be di'r cwm os gynnon ni o'n blaena ni fan hyn o'n dweud? Sarwy. Gan i weld. Edrych ar hon o'n. So dyn ni... Ia, dwi'n meddwl na yn fanne mae llyn ffynon y gwas yn des yn ni'n ddychmygu. Y lawr o fan'na. So lyn y fanne, oes? Oes. Dyna ti. Oes, lyn fan'na, oes. Dyna ti. Wedyn, da ni'n edrych ar clogwynt i'r arddu. Y fanne o'n blaena ni. Mae'n braf fan hyn wan, dydi? Yndi. Ond hefyd, dwi'n gallu cofio bod ffordd hyn O, ia. erioed Alfred. Sa nes i ddod ffordd hyn pan i'n blentyn, ond fyddai di bod i fyny'r Wyddfa bob cyfeiriad arall pan iawn. Da, neud hwnna, diwch chi? Yndi, na, yndi. Ond i'n reit falch pan nes ti ddeud na O, ia. o fan hyn oedden ni'n mynd. So hwn sy'n neud y zig-zag y dechrau, mae hyn i bach o pwl. Yndi. Hwn fatha rwy'n recovery wan, dydi? Yndi, mae hwn yn Braf. bleserus ofnadwy, dydi? Yndi. Na, a sef gwynt o gwbl ar hyn o bryd, nag oes? Dydi? Mae'n ddistaw neis, a da ni'n mynd i gweld rhywun enaid byw hyd yn hyn. Neb yn allan. Beth bra. Felly dda, mae'n gyd am ddim, dydi? Yndi, mam ddim. Gyd am ddim. Yndi. Ar hyn o bryd, ia? Ia, ia. Un o drefor wyt ti, Ia, Alfred? trefor, ia. Dyn ni sy'n symud i gyn y goch pan er yw 6 oed falle. Ia, Fyw 89 mewn ffordd, so ia, dyma mam a dad yn dal i fyw fan'o, de. ia, Dwi'n nôl drefor, o. ia. Byw yn ardal yr Eiflnas. Ia. Dyn ni di at y mynyddoedd, Alfred. Ia, ond dwi'n licio rhyw a nes i blynyddoedd nôl, yn licio rhedag blynyddoedd dot fel la. Ia, Yn Wyddfa, rhedag i Wyddfa, fel yna. o ie. A mynyddoedd lleol, lot o'r lleol bach rasus. Dwi'n mynd rhy hen i rhedag, deud y gwir. Ia, Wedyn, dyw, cerdded, dwi'n cael cerdded. Mae mynyddoedd mor agos, dwi'n siŵr. ia. Yndyn. Ti di wneud ras y Wyddfa ma rioed? Do, dwi'n ei hynna pethau gwaith. O ie. Do, do. Da, di'n da. O, yndi. Dwi'n roed yn ei marad yn ei rydw, ia. Ia, Dwi'n dyfarus yn ei wedi neu hwnna i waith, de. ia. Ia. O, dyma ni'r llyn. Efo'r llyn, a mae'n ffyn waith. Ffyn waith dringo blaen i waith. Ia. Dyna ti Mol Hebog y fancwn, de, Alfred. Yn draw na, ia. Wedyn, dyna llyn y Dywarchen. Ia. Yn fanne. Yn y fancw dweud, hydda ni. Acwn de, llyn y Dywarchen. Uwch ben y coed cw fancw. A Dyffryn Anlle, Ia, mae'n lladd ynde. y garn tu ôl yn yndi. So pryd i'r garn nhw o fan hyn, de. Ie, garn, ia. Ie, neu ti'r garn, Ia, de. ia. So ti'n gallu gweld yn dweud crib yn Anlle yn mynd holl ffordd Oed, gachdi. i'r gorwel y fancwn dweud. A ti'n gallu gweld bostyn teledu di acw, ia? Le da ni fancw Yn Nebo. Nebo. Ti'n gweld yn pen draw un, y reif di na, de? Ie, na ti, ie, pen llun yn da. Na ti tu ôl. Y reifl yn pen draw un. Ie, na ti, so, felly tu ôl i grib Dyffryn Anlle, Ie. mae'r
Eifl yn dydy, ia. Eifl fyddi dweud, so Eifl ydy'r ynganiad cywir chi, ia? Ia'r Eifl ai ddweud. Ia. I Tre Ciri. Ia, Tre Ciri. Ti bron iawn yn gallu gweld y môr. Ti'n gallu gweld Trefor efo'r un dweud? Na. Ti'n bach, ti'n jes methu dwi'n meddwl. Ia. Dwi'n meddwl. Ia, nid ti, mae fwy i'r Yndi. tu ôl i'r grip fan hyn dydy. Ydy mynydd mawr. Ia. Fan hyn de. Reit. Barod amdani Elfed? Dydy, ia. Ti di gwneud môl cynghorion yma? Do. Do, dwi wedi gwneud o. Mae'n pwl yma i top. Ia. Wedi gerad i top ydyn. Ia. Lawr. Dyma'r lwybr yn holl ffordd i Llanberis. Ia, ia. Neu beth dwi'n bod yn neud, cerdded top hwnna, cerdded ar hyd yr age, a lawr a joinio hwn bellach ymlaen i gwybod. O, so ti di bod yn gwneud hynny, do? Do. Fi ti di torri llwybr dy hun, Elfed erbyn diwedd y flwyddyn yma. Gweld môl cynghorion ma'n fwy clir rwan, Elfed. Ti Llanberis yn gwlyco. Llanberis yn cwia. So ti'r caffi hanner ffordd fan cwn, de? Ia. A wedyn, ti gat clogwyn coch, fforco... Ia, ia. Wedyn cwm hetie, jyst tu ôl i hwnna, dydy? Perig di fan efo de, mae'n lot o gerddwyr yn dilyn y trac yn hytrach a dilyn y llwybr ac yn disgyn i'w marwolaeth lawr clogwyn coch na. Dwi'n falch bod fi wedi dod efo ti ffordd hyn. Ni wyd. Ydy? Ydy. Gweld y mynydd o ongl hollol wahanol. Be di hon wan? Hon di afon di'r arddu di hon? Yn i weld Ie, dwi'n meddwl, ti'n bod? Yn amlwg fydd llyn di'r arddu rownd y gornel ne. Yn fan hyn, Cwm Brwynog. Di hwn yn fan hyn, ynddo? Enw da'r clogwyn ma fan hyn. Clogwyn Llechwedd Sio. Llechwedd Sio? Ia. Yn arwain fyny at copa môl cynghorion. Reit car ymlaen, mae rhywun wedi bod yn gwneud job gwerth chweil ar ffensio fan hyn, Elfed, yn does? Gwaith caled ofnadwy. Gael sbio le maen nhw wedi ffensio reit i'r copa bron, dydyn hwnna. Hwnna ar y chwith y fanna ydy llyn glas. Ia, oedd bach o fanna. Ia. Wedyn llyn coch a llyn nadroedd. So llyn nadroedd o dan y grib llechog. Dim i bwlch main. Glas coch yn nadroedd. Ia, so glas coch yn nadroedd. Ie, mae wir beth ti'n dweud, ti'n bod, yn aml iawn mae rhywun yn gwneud y sialens yma, dydy? Ac yn, ti'n bod, cerdded neu redeg y mynyddoedd a ti'n pasio'r tirwedd a'r llefydd hanesyddol heb sylweddoli'n dweud be diw hanes nhw a cefndir nhw.
Grecog, fan hyn Alfred. Dwi eisiau bod hwn yn reit anifir bod ti'n dod lawr pan mae'n rhewi. Mae'n berig yndi. Chythrig, ie. 780 metr rwan. Elfed, felly sa'n ni'n mynd bell i fynd, nag oes? Rhyw 300 metr arall. Felly pryd nes di'r copa cyntaf, pa dyddiad nes di... Ail o Ionawr. Ail Ionawr. Watkin. Ia. Dwi wedi gwneud ail i ddech adra. Dwi wedi gwneud llyddiad. Efo pwy. A just i dod o tywydd, ie. Ia. So, felly ti wedi gwneud y Watkin unwaith, lle? Cynta hwnnw, ie. Cynta. Dwi'n unig un dwi wedi gwneud wedyn, di rhyd i a hwn. A pryd sy'n well gyn ti hon? Well gen i hon, yn hyn. Ia. Well gen i hon. Dwi'n gweld rhyd i, mae'n lyb, tro. Ia. A be wneud i wan am gweddill y flwyddyn, wneud i... Dwi'n gwneud mi gyd. Dwi'n meddwl wneud crib goch pasg ma. Ia. Dy'r tywydd yno fel. Ia. Dwi'n rhoi gwneud hwnna, ti gwneud ti? Do. Dwi'n rhoi gwneud hwnna. Do. Ti isio tywydd, os ti'n di wneud ti o blaen a ti'n mynd i nabod i, Ia, na, dwi'n rhoi gwneud. ti angen tywydd da, ynddo. Dwi'n eisiau gwneud hwnna. A mynd efo rhywun Profiadol. sydd wedi bod, ti'n bod? Ia. Dyw os dwi ar gael, neu Ia, champion. sydd nhw'n mynd i wneud hwnna fo ti. Dwi'n rhoi gwneud ti. Na, mae'n iawn, ti'n bod, mae'n grib o un o'r silensau mwyaf anodd i'w cherdded, Bydd a chdi. ti'n bod, yn yr yrru. Mae'n rhaid ti fod yn ofalus. Yn enwedig mewn rhai darnau, le mae'r graig yn newid ansawdd, ti'n bod? O, ie. Ti graig fwy llithrig, yn enwedig yn yr ochr dwyreiniol. O, ie. Mae'n iawn, felly bod ti'n cymeryd amser, ti'n bod? A lle fyddwn ni dynnu'r crampons allan mewn munud, Elfed. Gan i weld. Dyw, ia, sbia. Eitha gwyn. Ond rhyw genllys gydio, ynde? Ia, ia. Oedd hwn yma di syl pan os ti fyny? Bydd o gwbl. Dim byd, so mae hwn di disgyn ddo eitha tebyg yn dydi. Unig fel fe bach o yna. Fatha bwch am y tracs di. Ia, Lle dwi'n ciwcio lle. ia. Fel arall, hwnna ddim byd. Sterle sych o fanny. Well bod yn saff yn dydi? Os ma... Mae'n mynd yn fwy llithrig yn y meddwl, fan ewan. O'n i'n edrych ar yr... ar olygon twydd nithwr a oedden nhw'n gaddo i fel tua -1 ar y copa. Os dwi'n gwybod, dwi'n siŵr mae'n teimlo chydig bach yn oerach yn hynny, dydi? Reit, dwi'n mynd i'n ernodd. Ti'n clywed am digon o bobl yn disgyn i'w marwolaeth. O, ie. Oddi ar clogwyn dir arddu a clogwyn coch a hefyd yn mynd yn rhy agos at clogwyn y garnedd ffordd me. Dwi wedi dod ar draws pobl yn gwisgo pob math o ddisiad anaddas, ti'n bod, pan maen nhw'n dod i fyny fan hyn a offer anaddas, wel neu dim offer o gwbl, ti'n bod. Dos i yma fyny llwybr y mwynwyr mis Ionawr flwyddyn dwytha ac
Dwi'n cofio, twyd, o'n i wedi cochwyn fyny tua, dwi'n siŵr bod hi'n tua 5-6 y gloch y bore. A pan o'n i'n dod yn ôl i lawr o'r copa, neu griw o plant yn ei ardegau, twyd, plant ysgol. Twyd, heb di mas o offer addas, ti'n bod? Ac o'n eira dofn ar emynydd, twyd. A twyd, ti'n mynd isio i un o'n nhw droi ffer neu rhywbeth. A maen nhw mewn trwbl wedyn yn dydyn, ti'n bo? Y camgymeriad mawr mae Llawer yn neud ydy... Dim eisiau troi nôl, de? Ia, a cychwyn i fyny rhy hwyr yn y dydd hefyd, ynde, ti'n bod? Chos be di wan, de? Twyd, da ni'n gweld dim pellach na ryw gansias. Wan ac dan. A ti'n mynd isio mynd oddi ar y llwybr mewn niwl. Twyd, yn amlwg i'r chwys i ni fan hyn, mae llesrau twyd, clogwyn dir arddu. Ydy, ti'n bod? Ie, neud i gael gwyliau'r ha gwbl helfed. Ia, ond fyddi di'n cered fyny fan hyn, neu fyddi di'n mynd i ffwrdd i'r le? O ia? Ti ddim di digaloni o gwbl eto? Na ddo? Digon o beth a fel a. Pan i lawr i fynd edrych. Ie. Stamina. Stamina oes. Dwi'n sbio, da ni'n yn bell wan o'r... Ia, ni ti. O'n i'n dechrau ymlaen am heddiw achos cwmni gwahanol. Ia. Dwi'n di gweld chdi salwm. Ia, nefo. Sgwrsi sy'n edrych gwahanol, de. Ia. Am brad, ydy. Di. A dwi'n gobeithio. So dwi'n gobeithio gei di rwy'n gwahanol yn dod bob tro, ynde? Mae hynna'n bwysig, de. Mae hynna'n bwysig. Ydy, sy'n rwy'n o'r ambulans awyr di dod eto efo ti? A Grant, y peilot yn Abertawe. Ia. Mae o a'i bardar hi, a mae'n hwom ddod y rhan am nhw. O, rei da. Mae yna ddipyn o criw rownd a rownd am ydw fi. Ia. Oes. Yn dweud yna cefn, mae'n hwom ddod a'i rai eryll. Rhedeg fydd emyr, ia, efo ni. Rhedeg fydd emyr, mae'n siŵr. Ia. A be rhaid i mi rhaid i ti fynd... Elastig yn o. Fe rhaid ti wneud cilchdaith efo criw rownd a rownd, y byd? Rhaid i lawr yn ôl trwy rhaid i tro nesa, ia? Ia. Mae ni wan elfed cyrraedd ar fi'n cyrraedd trac y tren. Ia, mae bod trac y tren i lawr i Llanber. Ôl y gwynt ar eira ar yr arwyddion yma. Beth sgyn hwn i ddeitha ni dwed? O, sy'n byd pedio dwed. Sy'n bosib. Mae'n sydd yn pwysau na bynnag yn coch, na? Ia. Nes i ddweud gyda bynnag ar y trac lawr i Llanber. Ia, nes i. Dyna mae'n ein awydd coch o dweud. Ia, nefo. Dwi'n meddwl, dyna mae hwnna'n dweud, twa. Gan ni weld... Ia, fan hyn fydd pobl yn... Dilyn hwn a disgyn lawr i'w marwolaeth wedyn, ynda? Ia, ne ti, ydych pobl i weld o wan yn gydran? Ia. Reit, dyma ni, so... Pa mor bell wan elfed tuag at gysylltu at yr llwybr Llanberis. O, dyma ni i'r llwybr o fan hyn, ynda? Ia. Na ddo. O, dyna ti, mae'n rei, ddau neu dri fan co.
ti. Copa. Yndi, pig track ynda. A llwybr y mwynwyr. Ti berig, fase hwn heddiw yn delwed. Yr llwybr na fanna ynda. Tod yr irony ydy bod yr llwybr na wedi cael ei gosod i wneud ti'n haws. Ond yn amlwg, twod, os gen ti ddim yn offer cywir, so ti'n llithro lawr fanna, ma set. Ia. Mae ambell i berson di disgyn yn does o di ar cogwyn y garned ma fan hyn o dan y wyddfa, a wedyn twod, lawr yr llethre yma hefyd lawr i tuag at Llyn Glaslyn. Ydym gweld Llyn Glaslyn chwaith? Na. Ie. Sbio braf. Ynde? Ti clocwyn y garned yn fan hyn. O, dyna ti Brydferth. So ti Llyn Glaslyn a Llydaw. O, fedri di weld y gedri peryg di hwn ynde, mewn niwl ynde, achos ti'n mod eisiau cymeryd un cam ffordd anghywir efo hyn a gwyt yn enwedig os oes gen ti ddim crampons ynde, lawr a ti. A dyna eich tir pig track o fanna. Lawr. A llwybr y mwynwyr. Ddim yn bell wan Elfed. Rhyw beir y chwarter awr os hynny ynde. A'n prysuro fan hyn wan Elfed. Ynddo. Pardon? Any idea how much further? Oh, you got 5-10 minutes. Oh, right. But take care not to go that way. Yeah. Yeah, 10 minutes at the most. Mae'r rheilffordd yn gorffen yn fan hyn, Alfed yr caffi, neu Hafod yr Yrru fel mae'n cael ei alw. So fydd e'n gofyn yn byddam pan bod y gaffi di cael at y gymarwydd ynde. Sy'n meddwl bod hi'n eitha amlwg i ddod ar ddwrnod fel heddiw twod a di'r tywydd ddim... So mae'r tywydd yn gymharol fwy'n di bod yn dydy ni yma. Ti risiau pwrpasol wan i ddringo'r copa. Bore da. O'r copa fan'na i ti? O'r copa. Wel, fe, dyma ni
Rhif 10 i ti. Ynde? Right, diolch yn fawr ti Elwed. Pleser. Where are you guys from? Alright lads. Well, Elwed's from Trevor, that way. So how far's Trevor from here? 10 miles. Do you know the Sheen Peninsula? Yeah? Penllyn, that way. And then I've come from Abergele, which is on the North Wales coast, Very nice. between Colwyn Bay and St Asaph. So Elwed he is. This is the 10th time he's done Snowdon this year. This So year? yeah, so he's Since January 1st? yeah, so he's doing it every week. He's doing 52 in a year 52 in a year. for Wales Air Ambulance. Yeah. Good on you. Yeah. Good on you. Excellent. Yeah, yeah. Yeah, thank you very much. Thank you very No much. problem. Good up. Dalia fyny, wan Elwed y gallu yn y ti. Yeah, yeah, Just- that's it. Take a photo of Elwed here. Time, isn't it? Yeah, yeah. Oh, okay, you Roger. No. See you now. I haven't left anything have I now? Ni. So, cysgodi at y caffi wan, ia? Ti'n un? O, boys plain de. Champion. Andy, so pwy fydd ti'n gael i dynnu dy lun di ar y topio yma fel arfer Elwed? Un waith dwi'n rhan i fy hun. Ia. Neb yna. Dwi'n gwybod yn ei lwcus o arall. So, ys di gymryd selfie? Do, dwi'n siŵr o'n do. Ys ti sgwennu ar gefn y cardiau neu pwyd efo ti ar y pryd? Dwi'n gobeithio yn diwad yn rhaid llun neu beth. A numbers ma o gwmpas y beth i gyd. Ia, neu ti, ia. Ynde, ti'n gwbod? Ia, ia. Ia, fysa hynny'n syniad da, fysa. Fysa ni, ma' ti eisiau mynd i, neu fan, fan'na? Mae'n lot yn ysbys yna. O, wes. Ista fan hyn, ia. A paned. Paned o beth fach i ita, sydyn. O, croeso, ma di fo'n bleser i ti, Elwed. Do, do, ofnadwy. Do, yn enwedig, gan bod fi wedi dod i fyny'r ffordd cwestiwn i fi gofio o blaen, t'wo? Mae'n gysgodol leis hwn hyn, dydi? O'n reid y map, fai ti? Ti'n siŵr? Ia, neis hwnna eto. Beth yw'n siŵr hon? Ia, Healthy eating, yna. hwn te. Diolch ti. Diolch yn fawr ti. Sy'n ti paned, wes? Be di'r wylan? Y wylan ma bob tro. Fyddi di'n bita rhywbeth gwahanol cyn dod? No. No di? Bita rhyw fath, ia. Diolch yn bell, nag di. See you, bye. Mae'n neis ac yn gysgodol fan hyn, dydi Elwed? Fel ti'n deud, dwi wedi bita o'r blaen, dwi wedi cysgodi rownd y gornel wrth drws cefn yr adeilad yma. Yn anffodus, mae yna bobl yn gadael
nialwch yn does? O ie. Mae gynna i fwyd yn fan hyn hefyd, ti'n dod o gael i weld. Mynd i gael bach o beth gwahanol i ti fita. Beth gynna i fan hyn dweud? Ti'n dod bach o gael ferfar Ti'n cael peanuts a raisins a felly. Ti'n dal dy ddwylo. So felly be mae Mrs Williams yn feddwl yna ti'n dod i fyny bob wsnos heled? O, mae'n gefnogi fi wrth yn difynnu, dwi'n meddwl weithiau. Ti wirio'n mynd ar dywydd mor ddrwg felly, ond... Ie. Mae'n mynd diolch iddi hi bod fi'n cael mynd mewn ffordd, achos mae'n lot o amser, ti'n bod? Yndi. Ar weekend, yn allu dweud, bod eisiau mynd i la mae hi, Ie. Stwcio ffordd adra, a dwi'n mynd i neud hyn, yn allu, achos di hi'n yn cerdded, ti'n bod? Ie. Ti'n meddwl oes ti unwaith efo ti? Tren yn lle, ie. Ie. Tren, ac o'n i banad yn y caffi. Ie. Dyw, elli fe di ddwy'n perswad ar ni wyrach i ddod rhywbeth yn yr haf yma tywydd y well. Ie, dwi'n gweld ti'n cerdded i'r top, sy'n gweld ar ffordd, eitha. Ie. Ond dwi'n dweud chi'n cael tren i fyny. Ie. A wedyn, bod ni'n gallu yna. Mae Thomas yn fod i waith, Yndi? Dwi'n meddwl o. Thomas yn waith. Cymlaen i hynny. Ie. O, rei da. O, mae'n glio fyny yma wan, dydy? Reit, lawr amdani. Lawr o'n i, ie. Oce. I clirio yma wan bach yn dydy Elwed. Dwi'n cael gret o'n ymwneud i gwir. Do. Gret. Do, dwi Lovely, de. wrth y modd efo Mae'n gret, ydw. diwrnodau fel hyn. Sbio hwn wan, sbio. Ie. Wedyn mae gen ti'r gwyrddni. Wel, rhyw fath o wyrddni tu ôl o yn cynnwys. Dynodau gorau, dweud y gwir. Dwi wedi cael fo tywydd gwahanol. Ie. Waw. Gan i weld wach bod olygfa neis dros Jane Glaslyn a Llyda wan. Gan i weld o, dwi wedi weld nhw fan hyn adri. Sbia grib goch. Honna? Ie. Ie, grib y ddisgyl na gael carnedd ugen. A mae fidr yn lawr yma yn dydy Alfed, Siwipio'r y fidr yn dydy? Dwi'n wedi gweld ti mor fidr o hynna, ti'n fo? Ti'n gweld llyn y dywarchen wan yn lot cliriach yn dweud. Ia, efo'r ynys fychan yn ei chanol i. So dwi'n gallu gofyn am dwydd gwell na sen Elfed. Un o'r goreuon mynda ti hyd yn hyn, ie? O ran tywydd, lle? Sbiad y gynefin di Fancw blaenau ni. Ti'n gweld lawr Dyffryn Nantlle wedyn tu ôl i Fancw yn y pellter mae reifl o Pen Llŷn, sbia Fancw ynde? Ti'n gweld Ynys Enlli? Yn draw, ti'n gweld ti? No. Wedyn gweld lawr tuag at Porthmadog, wel traeth mawr Dyffryn Mawlach, wel Morfa Mawlach a lawr tuag at ti'n gweld Harlech a Fermo ffordd dweud? Ne? Hyfryd. Tynnu'r crampons mewn, ia? Ti'n gweld hoel yr hen chwareli Mae'n un yn dweud lawr yn Gwylodyn yma. Ti di dringo moel hebog o gwbl, Elfed? Dwi roed i neud ti to? Na, do. Roedd y ddain yn difynnu wan. Ia. O hynna'n lawr tu ôl ni. Oedd e'n swyddoli wan li, bod nhw'n dod ar llwybr rong, o'n mynd i fyny nôl ni. Na, cie. Ia.
So nhw'n bwriadu mynd lawr tuag at... Wel, wedi gweld yr hogan o sydd i penna na, boen oedd i penna nhw de. Ie, Ti'n gweld y dau boen efo pac, ie, ond oedd lawr tu ôl ni le oedd o we, a dyma wedi troi nôl wan. na, cie. I Llan Ber o'n siŵr siŵr de. Yn mynd ffordd anghywir. Di ffyrlu wan, o shit, dyn ni'n ffordd o. Ie, ie. Ie. Dwi'n gweld cyn hynna. Mae crib... y crib Nanllen yn hyfryd o fynd ydy. Sut ti'n teimlo wan? O, iawn, falch o da fe. Ffordd ti'n ei wan. Ie, 42 42 ar ôl wan. O, reit da. So dwi'n wedi sbwylio fo i ti lle. Mae'r Hafod Eryri weld yn glir. Alfed, dydy? Si'n mynd olygfa wych o'r topio na wan. Waw. Diolch ti. Ti di tren wan, redeg ti drosodd? Oedd? Ie. Ond o credu edrych yn ôl i fyny wan, dydy be oedd y twydd fel, tod, be oedd i awr a hanner yn ôl, pan ni ar y copa. Ie. O, mae'n i Elfed, da ni'n ôl. Diolch ti fwy. Ie, diolch yn fawr i ti eitha. Paned amdani wan, ie? Ie. So beth, sut ti'n hoffi ddeud Elfed i'r hynny sy'n gwylio, neu ofyn? Plis o'ch chi gefnogi fi ar Pigeon Chess Giving. Mi dod i pres i'r Arbiol Asawyr. Felly mae gen ti dudalen Just Giving felly, oes? Chess Giving oes. Oes. A le fedrys bobl ffeindio hwnnw? Ar Facebook. Reit, ar Facebook. A be di dy enw di ar Facebook? Elfed Gyrn Goch. Elfed Gyrn Goch? Ie. Oce. Elfed Gyrn Goch. Yn hytrach na Elfed Williams, Ie, fi'n de? Elfed Gyrn Goch, ie. O, di rei da. So dwi wedi cael hwnna ar Facebook. Ia, o rei da. Dwi wedi targed o 5,000 Ia. a dwi wedi hel yn agos i bell o 2,000. O, da iawn. Yn bell o 2,000. Argos o, dyda wan, da ni rhyw 2 fis i fewn iddi. So, Rhyw 1,000 y mis, Ie. meddwl sa ti fod yn bell dros dy darced? hollol. So, Ie. O, da iawn ti. Mae bob di roed yn dechrau, dwi'n dechrau ddista wan de. Ia. Ond, Ie. bach o... Wel, gobeithio pan edrychith pobl ar beth ti'n neud Ie. a gwylio beth da ni wedi neud heddiw na nhw sylweddoli Hollol. gymaint ydy'r her ynde, ti'n bod? Ie. Chos, mae angen i ti neud hwn 42 o weithiau eto, yn does? Oes. Oes, felly, Oes. na da iawn ti boi. Iawn te, so paned amdani wan, ia? Amdani. Oce. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr ti.